Tuchake kurwa sensemo ya siasa uyole kuligie kero kyobo gavana imeje kaunti ya Nyamira Kiangoi Yombasa bono tari kuchikuligie kero kyobo gavana se kaunti ya Sobo chori bonene bole bosio kolengana na Kiangoi niko bona guchiko mubwatsia omubunge oburabu Beni Momanyi oyo kuligie kero kyobo gavana goeterase kiama kia waipa ase kaunti ya Nyamira inyira Beni Momanyi ni gaberu mubunge oburabu achintundebere na bono niga guchikurwa ndre kero kia se kaunti ya Nyamira ase Kiangoi bona atebire buna no kumubwatsi elia menyibe kaunti ya Nyamira bachikonyoro burayo ya ase kaunti yo kolengana na Kiangoi ni gatebire buna Beni bie kanere oranyale konyusukia bosio kaunti ya Nyamira azatebire naje kumubwatsi kiandike 10 asobo choli bole bosio elikone kibuna Beni Momanyi obeire governor ase kaunti ya Nyamira wanchire injira mokogitu wanchire to draw about of elections in favor of Beni Momanyi. Nega to drop out na toka enda bona to akesa bali toka enda soko enda gochi. To drop out na esirikali yi egochi gocha. Kiagala ntuma no bobuyo ibumboche. Bono atoko chikoba imetwensi naende na maene yongo tipitisa mangana mheshimiwa Kiangoi atebire ngato igwaranirenga tobe amo naende mbugorie bandere yokurigyo bugabano bwa Nyamira ase timu yeto muroje torega bosiga ande muno mheshimiwa atebire amaino bore mambure Nyamira gasana usakurigye miaka 10 abandi barobona